Prepárate ahora para recorrer los más sórdidos laberintos de ideas que fueron creadas con las mejores intenciones, pero que tal vez los resultados no fueron los más acertados. Si eres un creador, editor y promotor de videos, seguramente estás en la constante búsqueda de material para que tus videos sobresalgan, pues la competencia es bastante feroz. Aunque pienso que algunos exageran con los efectos de sonido, porque la tentación de usarlos en cada clip es demasiado fuerte. Y ahora espero que estés preparado para sentir un poco de pena ajena. Si hay algo más cursi que el dueño de una mascota tratando de humanizarla, es un humano tratando de animalizarse, o sea, haciendo sonidos de animal. Aunque debo decir que hay personas con un talento extraordinario para interpretar de modo natural, muy realístico, el sonido de los animales. Y en esa misma búsqueda de efectos, me topé con esto. 7. 6. ¿Y quién no ha sentido ese sonido característico del mar y como trasfondo las gaviotas? Es realmente apaciguante, a menos que te topes con esto. A tu imaginación dejo lo que podría estarle pasando a esta gaviota. 5. Quienes hacemos a menudo videos sobre temas de misterio o de terror, estamos constantemente en esa búsqueda, en la búsqueda del efecto perfecto para envolver al espectador en atmósferas inquietantes, pero un mal efecto puede arruinarlo todo. No es fácil encontrar buenos efectos en este género y para la muestra un botón. Es una especie de sonido digital extraño en crescendo. En el sitio donde lo encontré, se proponía como risa diabólica. Dime tú qué opinas. ¿Logra el efecto? 4. Cuando queremos transmitir emociones no es fácil. Seguramente para quien graba el sonido es todo un reto. Sobre todo emociones tan difíciles de obtener como el llanto real. En este efecto que encontré, vi los comentarios de las personas que siguen a quien lo produjo, y algunos le estaban recomendando consultar un psicólogo. Estaban genuinamente preocupados. Le daban palabras de consuelo y no creo que haya sido porque logró el efecto de tristeza que proponía, pero sí tal vez por lo inquietante de lo que transmite. Lo dejo a tu juicio. Pon atención. Este lugar lo ocupa otro efecto de tristeza. Bueno, al menos esa era la intención inicial de quien lo realizó. Escuchémoslo.
Después de escucharlo, se podría concluir que podría ser usado para una escena, por ejemplo, de una persona con un fuerte disturbio psicótico, en un manicomio, por ejemplo. En ese caso podría funcionar. Pero tristeza... Y aquí volvemos al terror. Hay risas que te hacen poner los pelos de punta. Y eso era precisamente lo que yo buscaba cuando encontré esto. Sin comentarios. Creo que este efecto no es malo, pero tal vez lo que falló fue su clasificación, porque si fuera propuesto como un ataque de asma o una persona que no puede respirar, creo que sería perfecto. El problema es que estaba en la clasificación de grito de terror, en inglés, horror scream. Escuchémoslo. Con esto, amigos, no quiero desmeritar el trabajo de las personas que se esfuerzan por darnos un material gratuito para su uso. Sería realmente desagradecida, pero la crítica mejora nuestro trabajo. Por ejemplo, constantemente veo los errores que yo misma debo corregir para mejorar. Es algo humano y todos debemos enfrentar la crítica de otros cuando nos exponemos, siempre que se haga con respeto. Así que esto es solo mi opinión, con un poco de ironía, sin ánimo de ofender a los creadores. Muchas gracias, amigos, por haber visto el video. Si les agradó, pueden dejar su like, pero sobre todo sus opiniones y sugerencias, que son muy importantes para poder mejorar. No olviden suscribirse y estar al tanto de mis publicaciones, porque encontrarán material variado cada semana. Hasta pronto.